Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra 2021-22 laga state budget assembly te di dishe. Nagaland Legislative Assembly pra Naga issue opor te charta point resolution manishe. Mon District laga Shinyu Bosti fully solar powered village hoi jaise. Mizo National Front Aizawl Municipal Corporation elections 19 seats pra 11 jiti jaise. Manipur te news journalist khan hartal kuri thakia tu aji pra kam te wapas jai jaise. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra Legislative Assembly te state budget kiman ahi ase aru kiman kharcha hoi ase, itu laga total 2020-2022 karne poisa aha tu 22,451.28 crore estimate dishe, aru poisa expenditure kharcha tu 22,816.61 crore hobole nishina ase kuishe. Plus minus kurile tu state laga deficit nohoile bi poisa short hua tu 365.33 crore hobole ase next financial year te. Age pra bi state laga negative opening balance 2,314.13 crore thakishe. Aru itya 2021-22 sal laga closing balance bi negative 2,679.46 crore hobole hisab kuri kene ase. Enika hua tu estimated deficit budget short hua tu 2021-22 karne negative 2,679.46 crore hobole ase. Chief Minister Rio pra koa tu 2020-2021 ja sal COVID pandemic hua pra lockdown hoi kene state laga budget bi bishi bia pra effect hoi jaise kuishe. State nijor laga revenue kamabole laga rasta bi bhal pra kamabole paria nai. Aru center laga taxes pra bi share pabole thaka tu hisab laga niche te jai jaise. Rio pra koise ki power department te bi state bishi loss khai ase aru itu kiba ekta kuribole lage. 2019-2020 te state government pra power light kina te bi 407 crore phelaise. Hoile bi revenue earn kora tu department poisa kamabole para tu khali 159 crore hi parise. Itu financial year te bi 452 crore jabole ase power purchases light kina te. Aru aha tu khali 170 crore ahibole laga hisab kuri kene ase. Itu saise koile tu buji jai problem kiman dangor hoi kene ase state te. Enika Chief Minister Neiphiu Rio pra janai dise. Chief Minister pra government department sob ke janai dise ki supply order kam kora khan contractors jun pra taxes department logote register kuri kene nai, tai khan ke aru contract kam eku nedibole janai dise. Naga political issue opor te assembly session te four point resolution lui luise. Naga political groups negotiation laga conclusion ekta inclusive aru acceptable, sob ke mani kene one solution to ulai dibole laga request kurise. Itu resolution Chief Minister Neiphiu Rio pra janai dise aru Leader of Opposition TR Zeliang pra bi seconded acha koi kene manise aru baki assembly pra voice vote di kene manise. Assembly House pra bi khushi janai dise ki Government of India bi mon di kene itya tak Indo Naga political issue opor te shanti pra kotha choli ase aru Naga manu laga unique history aru identity bi mani kene political talks itya tak kuri ahi ase. House pra sob Naga political groups, political parties, civil society organizations, churches aru NGOs ke bi Naga manu laga unity aru peaceful solution karne kam kuri thakibole janai dise. Nagaland te light laga problem tu assembly pra lui kene public khan nijor choka te kotha kuri thake. Shinyu Bosti, Mon District te solar power sunlight cholai kene pura bosti te light ahi jaise itya. Itu project Mon District Administration aru Global Himalayan Expedition, GHE koi kene organization ekta pra kura laga ase. DIPR report laga hisab pra 60 households, churches aru community hall itya solar light pra pura fit kuri dise. Project laga total cost 23 lakhs ase aru itu sob CSR funding pra bonai dise. Deputy Commissioner Mon Thevasalin K pra bi Global Himalayan Expedition ke bishi thanks aru khushi janai dise, bosti ke pura puri solar light pra electricity di dia karne. Mizoram laga Aizawl Municipal Corporation election te ruling Mizo National Front 19 seats pra 11 jiti jaise. 2015 te bi Mizoram laga civic polls te Mizoram National Front, MNF party 11 seats jitise. Results ula tak main opposition party Zoram People's Movement 19 wards te khelise aru khali choita seats hi paise. Congress 19 candidates uthaise aru duita hi jitise. BJP nota seats karne candidates uthaise, ekta bi jitia nai. Mizo National Front laga Lalrinliana pra Zoram People's Movement laga Lalthanzuala Rawite ke 716 votes pra harai dise. Congress leader Rosiam Gheta pra MNF nominee Rochunga Ralte ke 232 votes pra jitai dise. Aizawl Municipal Corporation laga election karne 66 candidates thakise aru etu te 20 maiki candidates bi thakise. Manipur te news journalist khan 5 din protest hartal kuri thakia toh aji pra kam te wapas jai jaise. Tai khan laga demands itia bi pura hua nai, hoile bi public ke iman din karne service dibole paria nai, etu karne tai khan protest toh rukhai dise. Manipuri local daily Poknapham aru The People's Chronicle koi kene media laga office te kunuba ba grenade bomb phelaise. Etu karne news journalist sob hartal kuri thakise, government ke attack kora khan ke dhuribole deadline di kene. Aji tak kun pra grenade phelaise, etu ke dhuribole paria nai. Indian Super League te Aizawl FC pra Mohammedan Sporting Club ke 3-0 pra harai dise, VYBK Stadium, Salt Lake, Kolkata te. Etu match jiti kene Aizawl FC etia 12 points te ase, atta match kheli kene. Aru duita points paile tu Aizawl FC ISL laga fifth position te punchibole ase. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hath dholabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi, latest news aru stories pabole karne.